Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Antazikhala treated kuma ndi chipatala imene amatchula referral hospital. Ndiye kuti sichikugwira ntchito kunkhoma kufa mkono. Koma anthu amachokera m'madera atali komabwera kudzathandiza thandizo, kudzalandira thandizo. Komanso chipatala chino ndi teaching hospital. Ndi kumene akuphunzitsa manesi, madokotala, masajoni. Ndiye ndikuona kuti chapita patali kwambiri. Komanso chipatala chino ndichodzidalira pa nkhani ya oxygen. Kuno ndi pa chipatala pano akupanga oxygen wawo. Ndiye inenso ndinabadwira pano, komanso ndakhala ndikubwera zaka zonsezi. Magalasi anga oyamba kuvala ndinadzatenga pano. Ndinayenda pansi kuchokera pakamphata kudzafika kuno. Koma tikuthokoza boma la DPP limene lidamanga nsewu. Lero ndikungoyenda pamyala. Ndikudziwa mmene linalili vutolo la nsewu. Inenso ndikubwera tsiku lina ndikuyendetsa galimoto ndinachita ngozi chifukwa pamaterera kwambiri. Ndiye chipatala chino ndi chipatala chofunikira kwambiri. Komanso chipatala chino chikupita mtsogolo sichikubwerera mbuyo. Ndaona neonatal clinic ward kumene kumakhala ana osathera masiku, kunena kuti akwayang'anira bwino. Sikusiyanaso kwenikweni ndi neonatal clinic imene nayiona ku UK. Ana akumakula kuno. Komanso chachikulu ndichonena kuti kunkhoma kuno amene akugwira ntchito bwino kwambiri, motero kuti amayi omwalira pobereka anachepa kwambirimbiri. Chaka chatha, chaka chonse anamwalira amayi mmodzi. Chaka chino amwalira amayi 8, zimene iwo akudandaula kuti namba yachuluka. Koma ambiri amwa 8wo anali achitsikana ndithu adzaka 18, ndiye anali achichepere. Tikuona kuti boma limatilimbikitsa kunena kuti ana achichepere asamakwatiwe ndi kubereka chifukwa pamakhala chiopsezo chotaya moyo. Ndiye ine ndabwera kuno ngati mmodzi woti nabadwira kuno, mwana wanga oyamba anabadwira kuno, komanso potsogozedwa ndi ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika amene nditafotokozera iwo ananena kuti nkofunikira pita ku chipatalako chifukwa nthawi ya Christmas ndi nthawi yonena kuti anthu asangalale. Ine ndabwera ndikuwafunira mapatient onse kuno, onse ogwira ntchito ndi onse akuno chisangalalo chabwino cha Christmas pamene tikulandira mwa Yesu Khristu. Tisangosangalala kokha kunena kuti anabadwa, koma tilole kuti timulandire m'mitima mwathu, kunena kuti tikhale nzika zabwino zimene zikhala part of the solution and not part of the problem. Zikomo kwambiri. In English, maybe just share with us what's your assessment having toured this facility, but also your special message on this particular day. Thank you so much. I came here to cheer the patients. One thing I have learned is that this is an old hospital. It was established in 1915, and since then it is growing and growing, giving better and better facilities. And I can see that the members of staff are all dedicated. This is a Christian hospital, and they are doing commendable job. I went to the neonatal ward where there are premature children, and even with very little weight, and the care and the facilities that are there, they are not far from what I saw in the neonatal clinic in London and Derby Hospital. So Nkoma Hospital is doing very well, and they have also reduced the maternal death.
that the whole of last year, only one mother died at childbirth. And this year there are only 8. And the 8, most of them are young girls. And this is what the government is saying, that we should not allow early marriages, and also so that mothers do not die when giving birth. The other thing I've learned about this hospital, it is not just a hospital to treat patients, but it is a referral hospital. It has got a large catchment area, and they receive a lot of patients from all over, even in Lilongwe. They come here, and they've got the expertise. It is only in very, very difficult cases that they may refer to Kamuzu Central Hospital. But this hospital is well equipped, and the members of staff, they are dedicated. They are working not as a job, but as a service to the people of Malawi and to God. So it is commendable, and one commendable thing that this hospital is doing, it is manufacturing its own oxygen. They don't run out of oxygen, and the oxygen that they are getting here, it's more than their need. They deliver oxygen to the hospital, and other hospitals come to get oxygen from this place. And that is very commendable. Let us go forward in our services. And my message this morning on the Christmas Day, 25th December 2025, is that I wish this hospital, the members of staff, and all patients a joyous, joyous Christmas and a happy New Year, which we will celebrate next week. God bless you all. Thank you. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
Onela twamene anali Dr. Justice Jane Ansah, Vice President wa dziko lino kudzaendera kuma hospital pa tsiku la Christmas. Mmene mundu waendera inokhala ndi pomwepo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.